Қызлар детокс программа очищения бұл жүдейм қар бітті компоненті разумна тәніліп қойылған. Сізні организмізге еллер давамыда пищевой кеп түшеткен токсинлар, газлар атмосферадың кеп түшеткен дарылардан отырып қалы қантанайыздагі токсинларды юб чықырадыген табиғи өсімлік составлы очищениямыз. Бұл бір айлық программа білінсіз. Бірінші шақта өт жігеріңіз, ішекләріңізді, ашқызанны. Екінші шақта өт жігеріңізді очищения қылас. Үшінші шақта почка мочегон жолларыны қамда қанны очищения қыласыз. Тәніңізді еллер дауамыда еғылған мусорлар білі очищения қылып сағылам. Ішкі органларыңіз ұзақ еллерге сағылам қызмет қылып берәдіген. Халатқа келеді. Бұл детокс программадан кейін жүзлеріңіз тынық болады. Иммунитетіңіз жоғары болады. Шашлар төкілішлері тоқтайды. Бодрый, энергичный боласыз и хронический усталостьтан құтыласыз.